رسول الله صلى الله عليه وسلم وصلى الله عليه وسلم على ما نوى به سيدنا مولانا محمد أرشد بن عبد الله بن أبي بكر كرم بيان الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك كريم عظيم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت السميع العليم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عدد كل حرف كتب ويكتب دهرا دهرا وأبد الآبدين. أما بعد, puji syukur kita kehadirat Allah. Alhamdulillah, masih dipanjangkan umur, disehatkan badan, diberi Allah Ta'ala taufik hidayah menjadi orang yang beriman dan menjadi umatnya Nabi Muhammad SAW. Alhamdulillah, juga salat dan salam kepada Rasulullah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Sama-sama niat itikaf di majlis nawaitu ala takifa fi hadal majlis sunnatan lillahi ta'ala. Sengaja aku beritikaf di dalam majlis menuntut ilmu sunnatkan Allah Ta'ala. Wa nawaitu an antazir salah ba'da salah sunnatan lillahi ta'ala. Wa nawaitu an ahya bainal maghrib wa isya sunnatan lillahi ta'ala. Nawaitu lillahi ta'ala radhiyallahu anni wa ankum an jamil muslimin. Bermula setengah daripada barang yang menghasilkan khusyuk. Khusyuk itu tenang, arti khusyuk itu tenang. Bermula setengah itu sebahagian daripada barang yang menghasilkan di tengah-tengah. Bermula setengah daripada barang yang menghasilkan khusyuk, bahwa menghadirkan yang sembahyang itu akan bahwasanya dirinya antara hadrat itu hadrat hudurul abdi baina yaday rabbih. Hadrat itu hadirnya hamba di hadapan Tuhannya. Apakah Tuhan itu di muka? Kada, cuma di hadapan. Artinya para kelawan Tuhan hadir tadi bang lah, hadir tadi bang, artinya di dalam hadrat. Jadi Allah Ta'ala itu kada di atas, kada di bawah, kada di tengah, kada di pinggir, kada di ujung, kada di muka, kada di belakang. Diliputinya seluruh tubuh kita. Wallahu muhitun fil alamin. Jadi liput kayak orang banyalam di banyu. Jadi kada banyu itu, air itu kada di atas, kada di bawah, kada higa, kada di tengah. Liput Allah Ta'ala. Fa aina ma tuwallu fasamma wajhullah. Kemana aja menghadap, disitulah Allah Ta'ala. Wajhullah itu maknanya zat Allah Ta'ala. Kemana aja menghadap. Cuma jangan diarti secara harfiah. Harfiah itu huruf, artinya lawan dengan kalimat hurufnya. Inni wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ard. Aku menghadapkan muhaku kepada muha Allah Ta'ala. Itu harfiah. Tuhan bermuha lah, kata tentu. Hidungnya mancung lah. Nah, karena Allah Ta'ala jangan diarti muha Tuhan, tapi diarti zat Allah Ta'ala. Inni wajjahtu wajhiya lilladzi fataras sama. Aku hadapkan mukaku ke zat Allah yang menciptakan langit dan bumi. Itu ngarannya hadrat tadi. Nah, di sini ulun dulu pemulaan mengaji pian. Bila sudah kita paham makna hadrat, Tuhan tuh kada di atas, kada di bawah, kada di higa. Makanya ada bubuhan sebagian memahami Allah tu di aras. Allah Ar-Rahman 'alal arsy istawa. Bila Allah tu di aras berarti kada ada di tabunganin. Kada ada karena di Sumarjo, karena ada di aras. Nah, berhubung diliputinya Allah ada di mana-mana. Fa aina ma tuwallu fasamma wajhullah. Nang parak lawan jauh itu hati. Makanya datang ke guru doakan pian nawak parak lawan Allah Ta'ala. Kami ini jauh 12 pal jauh, hanya kabul berdoa. Ada Tuhan guru parak. Nah, lalu kita memakai ilmu hadrat tadi. Allah Ta'ala itu meliputi seluruh tubuh kita. Nah, makanya meliputi tadi Pak, kada di atas, kada di bawah. Apa aja apa di dalam ayat Quran, ada ingat ayatnya?
sab'am minal masani wal Qur'anal azim. Qur'anal azim itu ya diri kita, setengah daripada di hati Tuhannya yang amat besar kebesarannya, dan kerajaannya, lagi yang amat tahu akan segala rahasianya, rahasia dan yang tersembunyi. Padahal munajat itu berparap ia akan dia lawan Tuhan dari, dan bahwasanya terkadang tajalli itu banampak ia atasnya dengan kahar, karena ketiadaan mendirikan ia akan hak rububiyah. Tuhan tuh batajalli batampak dengan kebesarannya karena kita kada pas benar akan hak rububiyah Tuhannya, maka ditolakkannya atasnya sembahyangnya. Jadi kita bila sudah di hadapan Tuhan, kalau Tuhan syarik karena kita sembarangan dengan kekuasaan, dengan kaharnya, karena ketiadaan mendirikan ia akan hak rububiyah Tuhannya, maka ditolakkannya akan sembahyang atasnya sembahyangnya. Kalau ada diterima Tuhan rahat sembahyang tadi. Dan disunatkan pula pada mentadabburkan akan qiraah, yakni menghadirkan makna bacaan akan dia daripada Fatihah dan surah, tetapi dengan ijmal dua, tiada dengan tafsir, karena firman Allah Ta'ala yadabbaru ayatih, artinya senantiasa supaya mentadabburkan mereka akan segala ayatnya. Dan lagi firman-Nya, apala yatadabbarunal Quran, artinya maka tidakkah mendirikan mereka akan Quran, karena maka tiadakah mentadabburkan mereka akan Quran, karena bahwasanya dengan dia sempurnalah maksud khusyuk. Bila kita kawat tadabbur tu berpikir, alhamdulillahirabbil alamin, segala puji bagi Allah Tuhan sekalian alam, lalu berpikir Allah itu Tuhan seluruh alam, ngarannya tadabbur. Nah lalu itu menghasilkan ujasidin khusyuk dan adab. Dan demikian lagi sunat mentartilkan bacaannya, karena firman Allah tartil warattilil Qur'ana tartila, artinya dan tartilkan olehmu akan membaca Quran dengan sempurna tartil, sempurna bacaan. Terkadang lah jadi di dalam sembahyang tuh amun kawaya tunggal hurufan lah, tapi kadang kita disesahi kalutuk sembahyang terkadang lajubana. Apa nih ditartilakan samuan bacaan Quran. Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahirabbil alamin. Amun nya ada qiraah, ada tartil. Amun qiraah bacaan orang kai qiraah bacaan babacaan. Amun qiraah baca di dalam sembahyang baca Fatihah setengah jam bisa kada tuntung, tapi amun tartil setengah saja. Artinya dan tartilkan olehmu akan membaca Quran dengan sempurna tartil. Dan demikian lagi disunatkan mentadabburkan zikir. Tadabbur itu berzikir, memikirkan zikir. Subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, maha suci, subhanahu maha suci, rabbiya Tuhanku yang maha besar dan kepadanya lah segala pujian. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, maha suci rabbiya akan Tuhanku, subhana maha suci Tuhanku, rabbiyal a'la yang maha tinggi, a'la itu tinggi, wa bihamdihi dan baginya lah segala pujian. Bila ada orang memuji aku, berarti memuji Allah Ta'ala, karena aku makhluk Allah Ta'ala. Tadabbur ngarannya, sami Allahu liman hamidah, Allah mendengar siapa saja yang memujinya. Rabbana lakal hamdu, Rabbana hai Tuhan kami, bagi kamulah segala pujian. Karena waktu Rabbi firli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini. Amun kau mentadabburakan insyaallah kana mahayal. Amun kau mentadabburakan, amun diarti rami pian bacaan di dalam sembahyang, artinya terkenalkan menjalankan dengan tertib. Dan demikian lagi akan dikit. Dan doanya kayak itu juga, Rabbi firli warhamni wajburni warfa'ni, itu doa, warzuqni wahdini wa'afini wa'afu'anni, karena dikiaskan atas membaca Quran supaya hasil pahala keduanya. Jadi orang yang membaca dan mengerti dengan bacaannya, artinya itu pahalanya dapat dua. Karena ikhtilaf ulama pada orang yang membaca zikir dan doa serta jahil akan maknanya. Kita berdoa juga cuma kada tahu maknanya, adakah diberi pahala akan dia atau tiada. Maka yang dirajihkan oleh Syekh Ibnu Hajar di dalam Tuhfah, karena mengikut bagi Imam Asnawi, tidak diberi pahala. Kita berdoa atau berzikir tapi kada tahu maknanya. Allahumma inni as'alukal afwa wal afiyah wal mu'afadat daimah fid din
dini wad dunya wal akhirah bil ahli wal jasad wal mali wal walad wal muslimin. Pahamlah. Coba bian. Allahumma inni as'aluka apansa wa inupa wa mio. Pasti paham. Artinya hendak apansa lawan inupa lah. Ujar Imam Ibnu Hajar kada diberi pahala, bahkan kada dikabulkan. Takutnya pian tadi berdoa apa? Aku kada tahu, aku tahu menghafal aja. Berarti si tukang doa tuh kada mengerti. Maka alhamdulillah bukan ulun memuji bang kita di sini. Doanya kada sepanjang. Rabbana atina fid dunya hasanah, ya Allah beri kami atina fid dunya hasanah, kebaikan dunia, kebaikan akhirat. Wassalam. Daripada panjang benar kada mengerti, maaflah melakukan ulun menyalahkan bian. Bila membaca doa juga yang di rumah sembahyang zuhur asar maghrib bisa, tolong amun kada mengerti kada usah cari na mengerti aja. Apa na mengerti? Ya Allah itu rumah ulun berubusan baik kan ya Allah, mudahan ada tukang nang lalu kiau. Kayak itu juga nabujurat ujar Ibnu Hajar al-Hayy. Coba dirajihkan oleh Syekh dan telah dirajihkan oleh siapa? Imam Syekh Ibnu Hajar di dalam Tuhfah, karena mengikut ia bagi Imam Asnawi tidak diberi pahala. Kada pahala badikir badua nang kada paham bahasa Indonesia. Ulun dilajari bahkan dijazahkan oleh abah guru juga, guru sekompul guru Padang menjazahkan bahasa Indonesia. Ya Allah, seandainya rezeki ulun di langit turunakan, seandainya di bumi keluarakan, seandainya jauh parakakan, seandainya sedikit banyak akan kumpulakan bawa ke rumah ulun kulir mendatangi ya Allah. Kata jadi seandainya rezeki ulun di langit diturunkan Tuhan di Palestina, harum ambil ke sana ya. Mau paksa berhadapan Israel. Jadilah sudah ujungnya ya Allah kumpulkan ke rumah ulun. Nah bujuran pian kayak itu ulun dilajari. Jadi di rumah aja lagi pian. Tasbih sebuting, sajadah sebuting, zikirnya ya latif ya latif ya latif. Alhamdulillah pian. Bujur tak syukur alhamdulillah. Macam-macam nang datang. Maka di mamai pian makin datang ulun minta mamai pulang guru aja. Manulun mamai pian. Kayak Pak, amun sudah kayak itu, tapi kita doakan tadi harus mengerti nang tengah malam kah? Nang di dalam sujud terakhir itu boleh, tapi di dalam hati. Ya Allah, taratakan ulun pulang, ya Allah ini kuningan, maka ada hujan, ya Allah. Amun bahasa Indonesia tak muntung batal, tapi kena amun di dalam hati kada batal. Ujar Ibnu Hajar dari Imam Asnawi, bila kada paham kada berpahala. Nah ini ben berpahala kada kabul kada ulun tuh berdoa guru aja kada sing kabulan, amun nang didoakan kada mengerti. Dan doakan kada mengerti, makanya ulun pian maaf aja Pak. Ya Allah kami sembahyang hadiah bersama-sama di sini, sampaikan pahalanya gasan abah mama. Bahasa Arabnya Allahumma inna qad sallaina hadhihi salah wa anta ta'lam ma nurid anna ma'adza wa baha ila handarah adatin nabi ila arwah walidina. Pahamlah ndak baik bahasa Indonesia. Bahasa Indonesia biar kita ini sembahyang kada sembahyang gaib lagi lah, kita sembahyang hajat kinilah. Sembahyang hajat kesan kita, keluarga kita, guru-guru kita, khusus kehidupan kita, mudahan mati beriman lawan keluarga kita muslimin di Palestina. Kita doakanlah mudah-mudahan wan Palestina mati syahid. Masalah menang kalahnya itu nomor 2, mati syahid. Mati syahid itu mati paling mulia. Makanya ya Sayyidina Umar minta mudahan aku mati syahid. Sayyidina Umar waktu sembahyang subuh ditusuk amun kada salah 14 tusukan lawan lading belati. Takutnya siapa menusuk orang Yahudi. Alhamdulillah batu jenazah Sayyidina Umar aku mati syahid. Sayyidina Utsman rahat baca Quran, makanya di Quran itu ada nang hambang, tapi dalam riwayat nang darah Sayyidina Utsman karena Quran itu di surah Al-Baqarah, cuma dibuat orang di surah Al-Kahfi di tengah. Wala yatalattaf wa la yusiran nabikum ahad. Rahat membaca Quran dibunuh orang, dipanggal gulu, coba balu kada habis Sayyidina Utsman. Sayyidina Ali sampai wah ini kada ada kuburnya. Sahabat-sahabat mati syahid. Ulun pian berdoa aja mudahan mati syahid juga pian. Jangan mati sakit, mudahan mati syahid. Kayak apakah bisa aja Allah Taala mengadakan kita mati syahid macam-macam caranya. Tapi jangan sampai karena roket Israel, roket chicken aja lah, roket chicken 16.000 sebungkus. Amun roket Israel sakit. Nah, jadi maaf lah, jadi ada nila maaf ini sudah dipadahkan di sini oleh Datuk Lampain. Berdoa bahasa kita. Berdoa bahasa kita. Ya Allah, mudahan ini ya Allah, mudahan ini ya Allah, mudahan ini.
dan jika tiada tahu akan maknanya sekalipun. Dan yang dirajihkan Syekh Khatib Syarbini di dalam Mughni, diberi pahala orang yang membaca zikir dan doa di dalam sembahyang, dan jika tiada tahu akan maknanya sekalipun. Amun di dalam sembahyang tetap dapat pahala, tapi bila kita berdoa beristilah sesudah sembahyang. Amun di dalam sembahyang kada tahu makna Rabbi firni warhamni, kada tahu subhana rabbil azim wa bihamdi, kada tahu at-tahiyyatul mubarakatus salam, tetap diberi pahala. Cuma bila berdoa kada tahu maknanya kada diberi pahala, ujar Sidin wallahu a'lam. Nah, amunnya berdoa di luar daripada sembahyang, jadi diusahakan amun kawa di luar daripada sembahyang berdoa bahasa Indonesia, ulun bahasa Indonesia ya. Alhamdulillah. As'aluka ala husnal khatimah, ya Allah ulun minta supaya mati husnal khatimah. Rabbana ya Allah berilah ulun di dunia hasanah, di akhirat aminah, lawan nur jannah. Artinya kan acil di sebelah birahmatika ya rahman rahim. Apa tadi? Faidah tersebut di dalam Mughni telah meriwayatkan anak Hibban, Ibnu Hibban ngarannya, Abdullah bin Hibban, di dalam sahihnya daripada hadis Abdullah anak Umar, Abdullah bin Umar. Dahulu ada orang mengisahkannya, ada sahabat nang ngaran Abdullah itu banyak, lalu disambat abahnya Ibnu Umar, Abdullah bin Umar, Ibnu Abbas, Abdullah bin Abbas, Ibnu Mas'ud, Abdullah bin Mas'ud, Ibnu Jubair, Abdullah bin Jubair. Nah, amun kita kan kebanyakan udin, ada udin hayam, ada udin pentol, ada udin timpang, ada udin kunat, ya kebanyakan udin. Nah, lalu ditulis nampak tadi mengarannya tabarrukan Abdullah bin Umar, satu Abdullah bin Abbas sahabat Nabi, Abdullah bin Jubair lawan Abdullah bin Mas'ud, diandak di empat buncu pehumaan, dipajang nama tadi berkat empat sahabat, insya Allah karena dipajal kada batah dimakan tikus. Tulisannya paham lah. Pahumaannya belum tentu, ujar guru mau ambil berkah ulun ijazahkan, ayo tulis ya, boleh ditulis lawan kertas lawan apa, ini ijazah dari guru dulu berkat sahabat nang empat, rumah kayak itu juga. Ada juga nang kedua supaya jangan dimakan tikus, itu saraba kuning, baras kuning, kain kuning, hayam kuning, lawan motor kuning, bawa manaksi, ampih bahuma kada batah dimakan tikus lagi. Wabillahi taufiq wal hidayah. Tersebut di dalam Mughni telah meriwayatkan Ibnu Hibban di dalam sahihnya pada hadis Abdullah anak Umar, Abdullah bin Umar, akan hadis marfu bahwasanya hamba apabila berdiri sembahyang ia didatangkan segala dosanya dan dihantarkan atas kepalanya atau bahunya. Jadi kita lihat sembahyang dan tak dosa di kepala di bahu, maka tiap-tiap ruku atau sujud ia berguguranlah daripadanya hingga tidak tinggal padanya suatu jua pun, insya Allah taala. Jadi orang rahat sembahyang nang wajib kan nang sunat, bila nang wajib dosa besar, bila nang sunat dosa kecil, guguran waktu kita sujud tadi pian ada semalam ada guru kayak usaha sakit bana ini untuk ini sebetulnya ikan sembahyang 5 waktu tunai lah, bolong-bolong guru aja, bolong artinya rungkang. Ujar ulun, balon itu kan mau kancang apabila ada luang sekadar lubang jarum, apalagi luangnya ganalnya kayak lintuhut, kada mau kancang. Kayak apa aja kamu usaha di dunia sakit benar, kada dapat bonus. Ujar guru dahulu, amun ikan bisian minan tuh bangunnya jam 9, jam 8 hanya bangun. Amun nimbah mamadar kada jadi masalah pang lah. Nah, hanya walaupun sembahyang subuh jangan dimodali pasti bangkrut. Apalagi kada sing sembahyangan. Kada sing sembahyangan minta doakan guru supaya ini, minta rajakan supaya nyaman bosa kan sembahyang lah, kada guru aja bongol jangan sebetulnya kada sing sembahyangan ini minta doakan pas biana sudah 5 bulan 6 bulan lagi sakan yang kedua 6 bulan hamil kemlah supaya anak 4 sembahyang bawa sembahyang, supaya anak 4 berzikir bawa berzikir, supaya anak 4 ke majlis talim bawa majlis talim, kada kawa sembahyang guru ai ngang anak ikam kaina jadi tim pakul ulun sama di hadapan tuh langsung dia. Seorang hamil, coba anak bawa ke majelis, coba anak bawa kayak nabi zikir, bawa bersalawat, insya Allah kada jadi tim pakul, jadi buaya.
banget lagi gitu. Nah bujur dibawa ke majelis pian, bujuran dibawa ke majelis taklim. Makanya ada ulun bacaan pian lahirnya basunat. Karena nang kuitan mah khatam makan Quran non kadingat entah 19 khatam 21 khatam waktu hamil baca Quran sahatam olihan sahatam basunat anaknya lahir ini kada waktu lahir mengambil utas bidan 3 gram karena setiap kekanakan lahir pasti beganggam dibuka ini buka lontangan pian ya kekanakan jangan beganggam kan bila beganggam dunia kan pemalar kayaknya dibuka bukanya subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar lihat aduh jabidan utasku 3 gram dapatnya ini beganggam karena mau lagi wallahu alam apa tadi kisahnya tadi dan disunatkan pula masuk kepada sembahyang itu dengan rajin makanya kalau bapak kaidat ma'anan tapa misalah bila begairah bila hendak sembahyang begairah hati kita ini cagar matian bian walaupun kana rukit Palestina rukit apa tadi Israel ini kana rukit chicken kan bisa mati dia amun sangkang dimuntung malam ada orang datang makan haruan rupanya kagak dalam menyuap sangkang pian sangkang ada orang sekalinya kasadakan salajur maka meninggal innalillah maka guru aja jadi khatib jadi imam hari Jumat kada tahu khatib kada tahu imam amun sudah sangkang nih guru haruan setengah kilo tapi tatak yo wujudan dia orangnya datang ke rumah mintakan banyu jun kata kau mana artinya amaginnya roket chicken tahu lah man bibinin gak ada tahu roket chicken nang tahu roket Israel mudahan manang Hamas lah mudahan umat Islam nah artinya kenapa masuk kepada sembahyang dengan rajin bujur-bujur kita bergairah bila hendak sembahyang kenapa kita menghadap Tuhan menghadap Allah Ta'ala karena bahwasanya Allah Ta'ala mencela ia akan segala mereka yang masuk kepada sembahyang dengan segan itu kulir dan malas dengan firman-Nya wa idza qamu ila sholati qamu kusala mereka yang masuk kepada sembahyang dengan segan dan malas dengan firman-Nya wa idza qamu ila sholati qamu kusala dan apabila berdiri mereka kepada sembahyang berdirilah mereka padahal mereka segan dan malas ya nang rancak manguap Allah 17 kali menguapnya aja sekali Fatihah paksa tak buli-buli kulitnya banyak ya mandek tangan aja itu pian kayak malaikat dicatat kah ada aja malaikat dicatat salah kan ini bujuran jadilah maaf lah artinya kayak ini duit selembar aja pian cuma gambarnya Soekarno lawan Bung Hatta lawan duit selembar juga gambarnya Patimura pedang nah Patimura tuh walau 100 lembar kalah lawan selembar tadi jadi sembahyang kita nang 1 rakaat apabila segan apabila segera rajin tuh kalah pian orang nang sembahyang 100 rakaat jadi ibadah kita tuh begiringan rajinnya duit kita tadi begiringan gambarnya bila dibuka hingga pedang itu belum merdeka belum nang merdeka itu Soekarno Hatta bila Soekarno Hatta merdeka tuh kada sebanyak 20 lambar gini apalagi 200 lambar pian kau murah ini merdeka nah itu juga kita sembahyang ada nang rajin ada nang kulir bila kulir nilainya kada banyak habis dan disunatkan masuk kepada sembahyang itu dengan selesai pada habis wa idza qamu ila salati dan disunatkan masuk kepada sembahyang itu dengan selesai hati daripada segala pekerjaan yang membimbangkan dia karena bahwasanya ia terlebih menolongi atas khusyuk artinya bila lebih sudah gawian tuntung nang kita sibuk kehilangan dulu bila sudah hanya sembahyang dan tersebut daripada di dalam hadis bahwa sabda Nabi SAW laisa lil mar'i min salatihi illa ma aqala minha artinya tidak ada daripada seorang daripada pahala sembahyangnya melainkan barang yang berakal di dalamnya yakni barang yang hadir hatinya di dalamnya dan dengan hadis ini pula dan dengan hadis ini kuatlah perkataan orang yang berkata bahwasanya kata hati yang ikhtiari atau istirsali serta kata hati yang ittirari itu membatalkan pahala sembahyang dan perkataan qadi makruh memikirkan pekerjaan dunia
atau masalah fiqhiyah di dalam sembahyang, dan tidak menafikan akan yang demikian itu bahwasanya Sayyidina Umar radhiyallahu an baginya anhu adalah ia memikirkan pada mentajiskan tentara di dalam sembahyang, karena bahwasanya yang demikian itu mazhab baginya atau sangat menghajatkan akan dia pekerjaan kepada yang demikian itu. Tetapi Ibnu Rib'ah memilih mentajiskan itu menyiapkan tentaranya, iya, dan tetapi Ibnu Rib'ah memilih ia akan bahwa memikirkan pada segala pekerjaan akhirat di dalam sembahyang itu tidak mengapa, maka yaitu bersalahan dengan yang tersebut yang dahulu itu, melainkan jika kehendaki oleh Ibnu Rib'ah dengan katanya tidak mengapa itu tiada haram, hanya makruh juga, maka tiada bersalahan ia dengan dia. Artinya kayak ini, waktu kita sembahyang memikirkan tentang kebaikan akhirat. Allahu Akbar, aku ini hendak bersedekah, aku ini hendak ini, aku ini hendak mengaji. Wallah alam, kita negara orang adzan dulu. Radhiyallahu anni wa ankum wa an jamil muslimin. Qala radhiyallahu an, kitab kedua masalah salawat tadi. Qala sallallahu alaihi wasallam, man shalla alayya salatan wahidatan sallallahu alaihi biha asyran, wa man shalla alayya asyran sallallahu alaihi biha mi'atan, wa man shalla alayya mi'atan sallallahu alaihi biha anfan, wa man shalla alayya anfan lam tamassahu an-naru. Dan sabda Nabi SAW, barang siapa bersalawat atasku sekali, niscaya salawat Allah Ta'ala atasnya dengan dia 10 kali. Dan barang siapa salawat atasku 10 kali, niscaya salawat Allah Ta'ala atasnya dengan dia 100 kali. Dan barang siapa salawat atasku 100 kali, salawat Allah Ta'ala atasnya dengan dia 1000 kali. Maka barang siapa salawat atasku 1000 kali, niscaya tidak menyentuh akan dia oleh api neraka. Orang yang bersalawat ala Rasulullah 1000 kali, apakah tiap hari? Kada, kan ini hadis. Maka tidak akan disentuhnya oleh api neraka. Mudahan karena kita bersalawat lebih pada 1000, 2000, 3000. Kenapa disuruh banyak? Sama orang yang berisi duit disuruh banyak. Duit jangan berlebihan, tapi banyak. Bila berlebihan paksa tak bahasa. Nah, boleh duit banyak kalau hendak memberi kawan, memberi keluarga, memberi sahabat, memberi kuitan, memberi segala macam. Boleh kita baca salawat lebih pada 10.000, 100.000 supaya kau memberi yang lain. Allah SAW menasihat salat alaiya faqad akhta tariqal jannah. Dan sabda Nabi SAW, barang siapa lupa salawat atasku, hendak guring kada ingat bersalawat, hendak membangun guring kada ingat bersalawat, faqad akhta, maka sungguhnya tersalah dia akan jalan ke surga. Kada ingat jalan ke surga, karena salawatlah satu-satunya jalan menuju ke dalam surga. Satu-satunya jalan salawat kepada Rasulullah, karena surga diciptakan dari Nur Muhammad. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, inna awlan nasi bi yaumin qam yaumal qiyamah asaluhum alayya salatan. Dan bersabda Nabi sallallahu alaihi wasallam bahwasanya yang terlebih utama, terlebih dekat orang manusia dengan daku, yakni terlebih hampir mereka daripadaku, dan terlebih sebenar dengan syafaatku pada hari kiamat itu orang yang terlebih banyak membaca mereka itu bersalawat atasku pada dunia, karena membanyakkan salawat itu menunjuki atas sebenar-benar kasihnya kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan Nabi tidak sempurna iman seseorang kamu kecuali dia mencintai aku lebih daripada yang lainnya. Mudah-mudahan kita termasuk orang yang cinta kepada Rasulullah. La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaih min nafsihi wa walidayhi wan nasi ajmain. Tidak sempurna iman seorang kamu kecuali dia mencintai aku lebih daripada mencintai dirinya, daripada kedua orang tuanya, dan manusia sekaliannya. Mudah-mudahan kita termasuk orang yang mencintai Rasulullah lebih daripada mencintai diri kita, lebih daripada mencintai kedua orang tua, dan lebih daripada mencintai manusia sekaliannya. Mudah-mudahan amin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.